han Bungto, han Giporlos, pasayawon nato ni Vice Mayor Christopher Go ngan papadisan. Han usa nato nga miyembro han Sangguniang Panlalawigan, our very own board member Evet, Bandoy, Gaylon, Maestro, Music. Lagi hapon, bisan kong lagas na, diri na surindir, diri na rinira, ugi kong mabustura, wagalahin daraga. Diri tao, at pamahong-pahong, kamay yung iyon, at mga pamay mo, diri masurugong, payo salit ni manalinda bagalahin pagtanong umunan kung gayaan ang siring at kung narahulong diri malalagas ang tao kung permi malimayo bisan ang pag-iim problema ayaw asiha pag-enjoy sa tangguing mamariyo kan manalinda gayaan ang siring at kung narahulong diri na nalagas ang tao kung permi maliman bisan ang pag-itim problema ayaw asiha pag-enjoy sa tangguin pamariyo kan manalinda bisan uksinta na ito ni iya-iyan ang kurbangan lawas waray pakabantan bilib kan manalinda damon naruyan mahusay lagi hapon ang malaong-laong sinta na itong iyagilan at kurbangan lawas waray pakabantan bilib kan manalinda damon naruyan mahusay lagi hapon ang malaong-laong umot man kung gayaan ang siring at kung narahulong diri na lalagas ang tao kung permi malipayo bisan ang pag-itim problema ayaw asiha pag-enjoy sa pangbuhi papariyo kan manalinda. Okay, damo nga salamat nadaan nato na bisita Vice Mayor han Munisipyo ni Giporlos, Honorable Vice Mayor Christopher Go nga ginaduan hanaton board member Evet
Bandoy, Gaylon.